аспаннан біздің тудың бояуы оның қасында бір келіп қояды. Ел таңбасы еліміз, еткен әйбәт әдемі, тұнығындай көңді ортада аспан әдемі. Одан осы тостарым көңге оны түйебіл. Одан деміз сасқауын оны дақты түйебіл. Дәрісіз сазат дерім, туып үшкен дерім, мәңіз айтып тұлайын, Қазақстан менім. Одан сені атаңа, одан досын бауылын, одан өкен астаңа, одан аудан ауылын. Олан байтақ жері бар, пайдалы қазба кені бар. Тәуелсіздік Қазақстан көркіне көркен зар асқан.